Sekretáriu Estadu ba Igualdade Jéneru no Inkluzaun SEI hala'o enkontru ho Grupu Traballu Jéneru Interministeriál no Grupu Traballu Jéneru Munisipál bazeia ba rezolusaun númeru 35/2017 fulan Juñu, kona-ba kriasaun no funsionamentu ne'ebé kada tinan realiza dala rua. Sorumutu ne'e hala'o iha Delta Nova, Dili, segunda-feira, loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Haree liu ba papél husi SEI ba advokasia iha tinan 2018, konsege lori Ministériu Finansas konsidera SEI nia advokasia hodi prega markadór jéneru iha sistema finansas dalan ba futuru. Sekretáriu Estadu ba Igualdade Jéneru no Inkluzaun, Maria do Rosário Fátima Correia, iha entrevista hateten, objetivu husi sorumutu ne'e atu atualiza indomeasaun husi kada ministériu sira, prepara sira-nia planu no orsamentu anuál kada tinan ba asuntu jéneru no inkluzaun sosiál. Ida-ne'e objetivu, ida-ne'e atu haree mós ba iha papél ne'ebé maka SEI halo, SEI halo advokasia. Iha 2018 konsege Ministériu Finansas konsidera SEI nia advokasia hodi prega markadór jéneru iha sistema finansas dalan ba futuru. Ida-ne'e objetivu kada ministériu sira atu bele prepara sira-nia planu no sira-nia orsamentu anuál kada tinan ba iha asuntu jéneru no inkluzaun sosiál. Orsamentu ne'ebé mak aloka ba iha ministériu sira no munisípiu sira kuaze barak maka implementa ona asuntu jéneru iha sira-nia programa iha tinan 2022. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.